Kerubo angasa asoeme robori yane je chineti nago keire chineti ji umugabano ito atorendeire to soeme asebitanda ine mirime ya mugabano ito akorire nande twanye gokeire agendere gukora imirime ye nande mugabano ito naisaine amina mugabano ito naisaine amina akore imirime ya Simba rati naisaine etaya yo kibo machoge etaya yo kibo kirase mbiyamon ayoko tebanga leta magireti mora maeri na inche ngo tebanga mbiyamona singi cyo mugabano itaso muroberio yakoreta so toretera chineti ekiagera moro chimne mbra ya tule nyinge chiumbwa chimogete tigo mugabano itagenderere motu etaya yoke nande ngo tebia se bali bachaete umuroberio yo nga ngochaka gutwenge chineti Kaki basirie gento kere kia maana ikiagera chiumbunjie kito chande eneti me nje intu amoyo ntaso eneti me chiumbu isiko mbiamono Naftali Onkoba igondo mo MCA we ward ya Nyacheki litukolia lero gotugweta gusi no mugavana Koena na Chinet ushirikiano ye county government the national government togote ikero monto le Kisii county gochaka bono for the next 5 days au hii neti yaye barare ndani ya neti tufukuze malaria. Asanteni sana.